Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór mazé ziín niki yá UCR, RCPR, hoiyóre de asé uggúa duwá gurúp boinné yían. Híine ki tuáñralla añárálla faida goríbolla, tuáñralla añárálla ham goríbolla tará ki uiththé dé? Náki kiyólla uiththé dé ítara? Yíanor mazé leila gorí sailé, ítara añáráre Mog bagiré bisibólla bóli óro tará uiththé dé yían dahá zar. Kiyólla? Tará homman cáiye de asé ki nang hoó, añára elómdar, añára uggúa komiti baindí, añárar fathí mazé sáñt do, énte to hoór. Sáñt diyóre ki goríba? Koumoré ki goríba onora? Híyan to no hoilá. Onora sáñt dilam. Hé? Onora koumolla ki ham goríbolla to onora sáñt diya foredde. Yían to onora uçíyore no hoilá. Ói añára Rohingya hoó de íba Arkanot Tairansa koum. Toi añárar hók, añárar fura hók loiyóre zaibolla bóliyoré añára komiti baindí diyé. Yían to kura koumoré zana diya foitto to. Tuáñrare zendilla niki Bormar hókumote Rengunor mazé koumiyot sára nationality di, héndilla nationality Mogor fúañti, Mogor de asé ki nang hoó hókumot banai diyóre, tuáñra añárare héndilla bisibólla miliyar miliyar tiañ loiyóre ítara komiti bani de, giyar mazé, refugee mazé. Nokoli Rohingya boniyóre komiti bani de. Hín hono Rohingyar mocuwara loi bani de no. Híyan onoráttu báfa foribó. Ar héen zodi no óito, tará uçíyore hoitó de hondilla Rohingyar nam dóitto. Tará Rohingyar nam no dóre. Añára nationality loiyóre, fura hók loiyóre zaibolla ham gorí de. Héen hoór. Hítara koumiyot sára nationality loiyóre tuáñrare decór mazé golaibolla, te tará nokoli Rohingya bani diya. Ín koume no buzódde ba índere buzai de. Te hétolla hoóidde, tará zodi sóiyi uore ham goittó buli óro, fura koumoré de asé mocuwarar sáñte tará fúna dito, añára Rohingya, Rohingya hoó de íba Rohingya Arkanot Tairansa, toi Rohingyar fura hók loiyóre añára zaibolla, añára uiththí de, héen hoiyóre fúna dito hoó zai, tará zodi komiti baindí de buli. Ín beggún dalal ókkol. Beggún tabbe dalal ókkol. Mog bagiré de Bormar hókumote taráre Rakhine Preni buli hoiyóre nam diyóre, taráre de asé nationality diyé, tará Tairansa, tarár hók, tarárttún, tará mone zemon gorí farer. Toi ín hodún opposite goríyore dahát de hín duniyaré dahát duwa. Toi ítaráre fura sáñt der Moge, Bormaye. Marer hoódde hín hodún de asé hodún politics duniyaré dahát duwa. Lasor mazé hoódde añára no fari, Moge de asé ki nang hoó, ziti giyé goi, tará hókumot banai di. Salam. Héen, walaikum salam. Héen hoiyóre tará de asé goríbolla, ín hodún Bangladecór hókumotor eçé sáñt asé. Bangladecór hókumotor bútore yó hók kisimor manúic asé. Híine héçe sáñt asé. Tóile dhahañt tulí de héçe yó de asé, ítara beggún sáñt. Koum ibáre baijjai taijjai ere dóri mori ókkol fargarai don. Right, koumiyot sára right loiyóre. Koumiyot sára tuáñra zodi right loiyóre zodi fargarai dóile, tuáñra right faila, tuáñra passport faila, héçe ar nationality diyé, koumiyot zodi no táke dóile, tuáñre Bangali banai dóile, ar din dóri baijjai oro, héçe no buli hoi, Bangladecór mazé fargarai dibo, yá ki hoiba? Sá hoó zai. Yá ki hoiba de híyan ekkán gorí Rohingya, Rohingya dui lombor duplicate Rohingya boni oro de asé koumoré bisibólla sódde, onoráre hoidde, fura Rohingyare hoidde no. Yá ki hoiba sá hoó zai? Ín báfa foribó. Etolla tuáñra komiti zítara baindó, tuáñra zodi hókkor uore koumoré no bisibólla zodi koumoré holla buli zodi ham goijjó de óile, tuáñra uçíyore midiyar mazé eto mottó hoilam de, midiyar de asé tuáñra hé hotá añára kiyólla hoi no faror? Tuáñra foicá loi diba Mogottú, Mogoré bisibólla, duplicate Rohingya boniyore koumoré bisibólla, ziín komiti baindó, onoráre hoidde. Onorá híyan kiyá hoi no faro? Yían hoilé de thiañ de tuáñrare no dibo ar. Moge thiañ de zindigi diyóre tuáñrare komiti banaiyé, íba de thiañ no dibo. Yían olla hoi no faradde no né. Etolla fura Rohingya uñciyar ói zogói, beci laloc no goriba, laloc goijjó, hálak ói zaiba goi. Laloc goijjó, hálak ói zaiba goi. Eçé añárattú honó partir zorurot nái, komitir zorurot nái. Yían hátiyar dóri beggúne húndi zominor hókdar bana foribó de. Ar noóile yíanor kodor no táibo. Ente manúic zodi tuñí hók fot óile, rait fot óile yíanor kodor no táibo. Etolla yíanor kodor ola bonibolla beggúne ekottor óiyoró, ek rosi dóriyoró, hók loibolla zodi ham goródde óile, hítara añára support goríyum. Zodi behók besibolla goródde óile, aijja 75 bosór foijjonto koumore de asé, ekkana, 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 ekkana gulam banaiyóre, sáf gorí zero banaiyóre de asé, genocide hábaiyó. Ín hár duara faijjé? Rohingyar elomdar duara. Eçé elomdar, Rohingyar elomdar ín tuáñra ín beggún gulam ókkol. Gulami sáf de ítara. Kanun buzedde, Bormar kanun loiyóre gulami sáf de ítara. Te hétolla báiyain ókkol, onorá uñciyar ói zogói, onorá elom loiyóre honó faida no goró. Duniyai solibolla Allaye tuáñrare elom diyé de. Duniyai to no solor, koumore besibolla e sistem banor. Te tuáñrare elomdar kengori hoiyum, Rohingyar. Rohingya kengori hoiyum, tuáñra de Rohingyar koumiyot de no sor. Tuáñra bana nationality loi zaibolla hoódde. Tuáñrare nationality dibo, koumiyot sára nationality dibo, Muslim buli hoiyóre nationality dibo. Te híyan loi tuñí zaiba, tuñí koumiyotor zaga ekkán faram ba bana de no né. Ze hon ekkán hukumotor edara zati ekkán de asé faram bana. Faram híyan ma koumiyotor zaga ma ki dekiba? Sa hoóse Bangali. Bangali zodi ódde óile haliya de asé, hon ekkán mocakil goijjó, baijjere haçi mari Bangladec targai di fare ítara. Hétolla fura Rohingya hoóde ín, Rohingya Arkanot táiran sa buli hoiyóre, zodi tuáñra awaz diyóre koumore zodi bácon di faródde óile, tuáñrare añára mani zaiyum. Íba foinnir fouk goi, zibó fouk goi. Ar tabbe tubbe goillé de asé, toba gorí zodi koumor muntu aiyédde óile, híbare mani zaiyum. Ehón to Tenna Fundu, Cen Mati loti, eçé Kafsa Bazar, yíanor mazé ziín niki department ókkol féla, ín de tará foicá loi loi aiyé de. Rohingya koumore zulum goríbolla, baki de asé thepela thañçaibolla. Thepela thañçai de hítarattún e mace hítara OC ókkole 10 lak, 5 lak, 20 lak, endilla tax loiyóre de asé thepela ókkol añça. Te Bangladecor hukumote honó ín no zane. Te ín de asé cútkur gúckur ziín asé, hín zodi beggún bair gorí diyóre, zodi noiya fulic fiyada, zodi imandar fulic, eçé edún maincór bútore imandar fulic no táibo niya, fulic fiyada. Hín zodi e zaga yíanor mazé Tenna loti Kafsa Bazar yíanor mazé zodi félai didde óile, tóile kessú gúc muc no há de endilla zodi félai didde óile, onorá cánti faiba de. Ar noóile sur, dahait, bodmac beggún banadde hítara. Foicá loi loiyóre. 10 lak tiañ diyum, 5 lak tiañ diyum, macállah. Héen hoilé dahait uggúa íba de asé, íba uggúa party boni fare. Te hétolla ín onorá Bangladecor hukumotoré zano, Bangladecor hukumotor bodnam añára no goríyum, kiyamotor din no goríyum. Añárar beci beci bálai goijjíl gorar mazé. Aijjó foijjonto gorer. Mogor lekin onorá ziyán niki repatriation hotá hoór, repatriation añárattú gorá no foribó. Añárar hókkan añára fura duniyare bisar di, Bangladecor hukumotore de asé bisar híyan lamai diyé, híyanore de asé añárattún ki gorá foredde, hók loi ar right loi, híyanor mazé hagos banna gorí, registry gorí, añárare diya foredde, añárar repatriation gorá no forer. Añára zendilla aiccí 15 din, 20 dinor bútore, héndilla zaiyum añára. Añára Bangladecor mazé repatriation gorí, edde keçé rakíbolla, edde keçé loi zaiyóre bebsá goríbolla, añára hín no sai. Yían onorá híyanor uore discussing goró, ar de asé Bangla hukumotore, notun hukumote zibá niki boiccé, híbare onorá de asé request goró. Toi Allaye tarare zodi hedayet de dóile, tarar dec zodi sóiyi ót dóile, sur dahait bodmac hótom ói zargói dóile, añára kessú de asé cánti faiyum. Ar noóile azab ot tákiyum, tará yó táibo azabot, añára yó azabot tákiyum. Yíanor uore modde nozor gorí aró onorá ziín murubbi ókkol asó, onorá lekáfora goró Bangla hókumotore. Te ín loi aró no óibo. Fólonare mari félaiye, dosonare en goijje, en goijje, en hono discussion gorí demak hóraf ói zagói, ar mati to mon no hoódde. Hétolla onorare iín hoidde hotá. Bangla hókumotor zano, Bangla hókumote goille faribó de, aníle tará to sónodde hín, dhahañt sur, híttur de test clear de asé ki na hoó, beggún goradde. Madok bebsa gorer, dhahañti gorer, suri gorer, bodmaci gorer, party banar, on gorer, beggún tará goredde na. Te hétolla onorá hín kolom loiyóre tará zano, añára hín no sai, añára hínor duara añárattún beci beci nuksan ór. Yiánor uore onorá hókumotoré zana goi buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.